none gamushinga ntahe yego ko mbonye uzanye ishishiro ukaza ushishiriye ibyo twari twayaze mugabo urambwiye ko uzogaruka none warashimye ijambo nakubwiye kandi warashimye ubumwe no nkabona uzanye urwagwa none nusome usubire ntiwarwitekereye wagize imana ugashika amahoro nture namuheranye yaheranye zoga n'ijambo hanyuma wishikirize numve ijambo rijayishi kuko ubonye inzoga ishishiriye ntiyumve ijambo ryayo hanyuma tumvuru ikirugenzi ubwo wawe tugira amahoro. Urakoze cyane ndakengurutse cyane ndakengurutse ubwa mbere ko naje nkugana gasanga kandi nani anagutumye ko n'intumwa naho uri kuravuga ko wagwa rugo nizaniye nawe nagusanganye urundi nta mwana asanze hano nuko nari naguteguje nkaguha isango kandi iryo sango twari hanye turiko tuyaga turi babiri tuyagira aho hepfo ku muvumba aho gatoboto iryo twasezeraniye ko uraryibuka twari babiri dusezerana ngusavye ko nzogusangana umuryango wagutse naje nkazana wagutse kugira ngo nkubwire ijambo rikurikira rero ko twari babiri abo bakaba batari baryumvise reka turisubiremo bashinga ntahe bapasoni basangwa na mwebwe twagendanye jewe jo bundi naraje mwendereye umutama kandi nkamugendera nari intumwa yande nari intumwa y'umuhungu wanje ari ngaha mu bitugu byanje hanyuma yande hanyuma ambarira aturanshikira kwa mushinga ntahe naka agatinya no kumuvuga izina ndagerekereza ndateba ndumva ko avuga Torobeka Yozefu hanyuma ngamushikira none ushaka ndamubwira ikigasha ati jewe nshaka kuba umwana mu bandi haraho imvura igwa kandi mbona hari habo tungana twoyaga ngatinya gucaho kugama ngatinya kuhugama izuba canke nyotewe ngatinya kuhasaba amazi aturamumbwirira unyubahure anyakire nk'umwana mu bandi bantu ngarigamburuka iriga nkaritura umushinga ntahe tuyaze turi babiri tukarinoganza tukibukanya ko basogokuru na basogokuruza bacu bakundana cyane kara kadasohoka bakahana inka bakagabirana hanyuma tubwo umwe si twebwe twobuhagarika noneho tugira n'Imana urabona tumaze kugira imishatsi ibiri twe turi intemba bugende byo dukora byose tubikorera abo bana turiko turibaruka n'abuzukuru bacu reka rero ubwo bumwe bagukomeze tutina amata mu masoro tugaca tuza dogiri tugasezerana nkamubwira mugabo ndi ahariri kikiyago tuyaze twunze uyu munsi kirabaye umunoni ariko reka ejo kwari ubumwe bubagagwa nakakarenge ariko gafunika bagara ubumwe ejo kumva nguteye akama nti ryari inzoza kukuramutsa uranyite ntegeye unyakira ukantanga nidutangurana ukantanga nyene kuronka akanya nawe urambarira hanyuma umunsi rero mbonye abonye niteguye jewe ngaca reka nje gusura kumuramutsa hanyuma nkitora ngaca igitoki nkagikabika ejo bundi nkakigana hanyuma rwagwa rukubone rurahiye amutera kamo nti isango duhanye n'igi uyu munsi ndamona rero nkuko bivuze ndarugi mu mwikoretse amagara bamperekeza nanje ndajaho ndashoreza nkuko bivuze rero ngira Imana ntitwahura na mperanye kagashitsi gaherana mu bindi kagaherana n'ijambo rushitse amahoro ndabasanganya yandi rero gira amahoro asasaga ijambo ryuhirira kuri rimwe twayageje ubundi wa mwana yantuma akanagare aduge kwijambo amenyereye yavuye narambarira ati mbe ko wateje ati burya naciye hamwe kwa wa muvyeyi wundi hanyuma duhora turayaga nabo tungana hanyuma mugabo arahava arambarira ijambo ejo bundi menga rirankora ku mutima mbarira ati erega jewe burya aya mavi yanje mbona atakibereye kuja kota ngaha kuri iri ziko notana nabo bari umunanje ndakeneye kwigerura erega kamwubakira mugabo ati none jewe ndahagirira irungu
rero nsubira kwa wa muvyeyi usubira ushikire ku ijambo rikurikira none ga mugenzi ntagiriwe ku kabajende aba bari ngaha batubera ibyabona by'iri jambo dupfunditswe uyu munsi jewe nje ndagutura ubukene mugabo atari ubworo urumva uyo mwana wanje uyo mugerero urumva ko yowugira mwirungu nashaka ngo gendere uyu munsi ndakugana ngusaba kubandanya bwa bumwe icunga ubwo bumwe bw'akadacika rero ukaba ari uko ngabira yarinze kuja kure nje kugusaba umugeni bamwe baca hirya ngo inka muntu ngo inkisenyi kavoma nje kugusaba umugeni hanyuma umunshikirize yamushikirize umuhungu wanje bwa bumwe bwacu bubandanye hanyuma ntiriwe ndarandira ndaramukije ngerize ngaho ndindira iryo shikiriza tugira amahoro urakoze no gukomera amashi jewe ibyo twari twavuganye kumbe warofise yindi ntumbero mugabo ivyo wansavye nari kwemere kandi nari guhaye wasavye ko umwana yo kugama akaronka aho yugama izuba akaronka aho yugama imvura iguye je nari kwemere nari guhaye mugabo ivyo bintu byo gusaba umugeni jewe ndavyo twari nta ntumbero yarimo nakuri iyo ntumbero yindi uzanye ntayo narinzi mu bana afise wose bariga nta numwe aragera ageze kubaka nta numwe ageze kujya mu rugo none yego abana bariho nibyo mugabo bose baraciga inda rero ivyo ndavyumva ntawuza gusaba ngo afise asaba ngo bareke kumusabisha ivyo ndavyumvise ihangane mu myaka iza ndizeye ko bazoba bariko baraheza ari mukuru ari uwa kabiri ari uwa gatatu bose barasumbanya amashuri ariko n'ukuri sinokubesha ngo hariho ubugeze kujya kubaka urugo yoshobora umugeni aho yego je ndakwemereye mugabo mu myaka iza bariho abana b'abakobwa bakiri batoyi bari mu mashuri nuko uwo mwana muwe warashimye ko baganiriye neza nawe nyine ngira ngo yarabonye ko atanu umwe aragera kubaka nuko murindire mu myaka 3 umwe azoba ahejeje mukuru hanyuma zoheza ugaruke tubivugane nisanga bishoboka zoheza mbaze umuryango nanje baze minasenge mbaze nyinabo mbamagara umuryango ndabahanuruze ubwo gutanga umuntu si ibintu byoroshe kandi gutanga umugeni byaramye n'ubumwe ubwo bumwe ndabwemeye icyo wansavye narakiguhaye n'ubundi nyene n'ubu ndaguhaye ubwo bumwe ndakwemereye ubumwe sino kwimba ubumwe ugashaka ivyihuta ushaka inka ndazifise ushaka itongo ndakumanyurira ariko ivyo vy'umugeni ubu n'ukuri ntivyoshoboka ntabiriho sinokwemerera ngo birashoboka tugira amahoro urakoze cyane je mbere nagire nsabe abo twagendanye bamfashe gukura ubwatsi nkenguruke kuko je numva nagabanye yego utagiye mu muhango ntagabana wewe kumpaye isango uti mu myaka 2-3 nze ngaruke yego je numva wangabiye ariko rero jewe sinoronkaho ico nshika mbarira uyo mwana ntiyoryama umviriza rero ndakugira inama ibisangiye imize bisangira n'ukuma abaragiranye inka ntibaba bagisobanuye inyana jewe urabona ega nta wamba hahandi amajambere aje imbere abuvuze bariko bariga ubuho nuko nayo mashuri bayiga erega kera basogokuruza ayo mashuri ntayo bajamo ubu rero aho tugeze kuyajamo naho umwana kiri mu ishuri bakavuga ngo ntaja kubaka ariko ubu ntubona ko dufise imishatsi ibiri aje nawe twoja kwigishwa ubu kare bavuga ngo wigukuze ugatahura ukuvye mugabo ubu uyo mpungano bose bavuga ngo bikundi yasaza yiga ubu n'abatama bimvi ubasanga bari mu ishuri ntugire ubwoba rero we wariga jewe nivyo yarayahejeje arigisha mbere ntugire ikibazo rero emwe naye amafaranga bita minarabare nzoheza ndagufashe kuyariha wewe ntugire ikibazo
narumvise bariga mugabo biga muri kaminuza biga boga begera inkombe nabone barya basa nabahejeje ico ntikigutera impungenge rero ngire ko mbere ndanakumara n'izindi mpungenge numvise ufise yego nguzobaza bayinasenge banyinabo base babona ngirango nabayinarume n'abandi bose bamufise ku bushuti ico ndacumva na jewe sinoza ngo tuyage turi babiri rega iyo dukenera ico tugenda dupfunitse turi babiri tukagiheza aho twayagira mu mbarama kihajya munsi y'agatobotobo twari kugenda twabihejeje aho nakubarira ntinda gusangana umuryango wagutse nande nzozana wagutse nashaka ikinyene aba niho bari nta yindi ntumwe ntuja kubarondera kure aho ndabona abagukikuje bari mwishuti bari mu muryango abo bose ndaguha umwanya mubahanuze ngiriye ko simpave ndanateba uti gutanga umuntu kugaba umuntu nticoroshe irega urangabira nanje ndakugabira irega ni wampa umukazana ndaguha umukwe ntugire impungenge hanyuma gamugenzi ijambo rindi risa n'iryo nyene igikura umugeni ku ruhimbi ndakisi ndakiyobewe n'inyana y'inka aho racakiganza gikuya ku gigisabo hasubira ikinono kizunguruka igicaniro ndagukwera nkuko byamye mu Kirundi hanyuma none ko ejo bundi wabonye amashashi abiri akaza ngaha zigashikira mu nkazi wawe nagira imana gasanga ziranasa ziteze kumwe ishashi zibiri zimishikira kwima zirya ntizari imbitso ntizari ingwati zari izo ziritangira imbere y'iri jambo harya rero ukanyakirira iri jambo uzobonya ukanyakirira zijyanga uzoba wakirira ijambo hanyuma kuzoba ari kwakuguza iminwe urazi ko iryo hinyuranye uheze n'urugwagwe rega ntiruragera kumanuka urwagwa ntiruragera kumanuka utamba ari iryo jambo riri ku mutima ngo rikurikire ku mutima iryo rindaza ntasinziriye uwo ntavuze we nuwo yari intumwa oya ngabira unganza kubita amashiku yandi ngiro kwagiza abandi ganza usabwe ega kumparura mano raba uvugane n'umuryango ugira icumba ariye hanyuma nanje nkuru bwatse tugira amahoro ndumva ko waje ukenyeye kandi uvuze amajambo menshi ahambaye yego narinze kuja kuriza ko narazibonye narinzi ko ari imbitso ko none umuntu agira ati hariya anye hari utwatsi gusumba iwacu canke inka zagwiriye urashobora kugabanya nkeyo ukaza kuzibitsa umuryango canke umubanyi kugira ngo azikuragirire uburuti hariya hari umutumba mwiza cane kandi hari ubwatsi n'ibibara byinshi narinzi ko ariko kwatajambo ryazo nari numvise nagira nimbitse nahandi uwazishoreye nabonye azagira ngo nizo kwa naka nizo kwa Emile nti kubitira mu zindi zirishe ntacyo nakare inga zigiye mu zindi ariko ziragwiza amaso buho urabona ko n'amatongo yatitutse uronse umukunda kubitsa inka abaro mukunzi je nagira nimbitse ivyo byo gusaba umugeni n'ukuri ntavyo naziga n'ubundi ariko ndakubwira tenyenya jamu naryumvise subira inyuma gatoyi nzoheza nanje niyumvire mbaze hanyuma nzogutumako ndagutumye ko hanyuma utoze turindo kandi cyo tuzo twamaze kuyaga n'umuryango ngaha cyo tuzo twumvikanye n'umuryango ngaha hanyuma uzocuza ndahubira icyo bamshitse ko nicyo bambwiye naye handi ivyo twamye dusabwa n'ukuri kuva kera narindi ivyo sindagihakaye twamye dusabwa abageni twamye dusabwa inka twamye dusabwa amatongo umuryango n'ubundi kandi ababanyi ufise icyo atanga n'icyo asigarana bahiriwe sindaguhakane natwe twe batuvyaye bavuye ahandi gusabwa si bibi kandi gusaba navyo ni byiza ni muco kama w'ikirundi none ganye umushinga ntanye guhabwa n'Imana Emile subira inyuma gatoyi nzogutumako mbonye uko ibintu bimeze ari ijambo ry'ukuri ryemewe canke ari subira inyuma zoheza ndakubwira kugira amahoro sinokwirwa ndakubwira menshi ego me numva ikiyago kibandanya gitera imbere urakoze cyane ndakengurutse ye nguma nkenguruka numva umutera yindi ntambwe intuma impumwizera we wigeze kumbarira uti jewe igihe twayaga twarasezeranye ko tuzohana isango agusangana umuryango wagutse nane zanye ubundi wagutse irega
uti mbere narinzi ko uje kunsaba nk'ikivi cyangwa ukansaba inka. Yewe je nakubariye ntindagutuye ubukene mugabo atari ubworo. Ikivi ndagifise nahataje najya nka muri yindi ndagifise ahubwo mfise ubukene bw'umfasha kukirima afashiriza ubundi mwana kukirima. Hanyuma inka nanzo ndazifise nico gituma nanje ubona naje ndazizanye sindiko ndazikurahira sindiko ndaziguhayira. Inka tuzobandanya tuzihana mugabo uyu munsi naje ndazizanye zisaba umugeni, naje ndazizanye ziri ngaho ku nama ziri kumwe n'izindi nakubwiye ko zitari imbitso ubwatsi hariya hari haciye ifashe buriyo. Rero naje wereka ntugira impungenge yerega singenda ndamutwaye umunsi yerega yaba inka ya umuntu ntawe ushorera ijoro urabona buri ko buraniterera ntawe ushorera bwije simbago nzoheza nitegura ahubwo na mwanya ukumbwira ngo witegure reka nje kwitegura jewe nci bicaniro hanyuma umunsi nabonye nahejeje kugira neza uruhongore iyo nka umuntu ahishikira yewe izosange hameze neza hashashe hasharije hanyuma ncanira kose gafatane n'ijuru hanyuma nivuge wayingabe yatamparuye amano biganza biga binyambo nzoterere mu gahugu umunsi wangabiye none gamugenza reka jewe cyane burya ndiko mvuga na jewe nayo uraho wewe nibindi bindi none gamugenza ko nagutuye ijambo natumwe n'umwana ukabuzi ko umwana to gusaba amata ngo muha amazi none bona no mubwira iki yeka niko mbera mu ngoro wishire mu kibanza ciwanje wumvirize hamwe no mubwira nti wamutama yambwiye ngo mu myaka 3 nakubwiye uyo gwawe ariga wanje nawe yarahejeje amashuri arigisha ikizomuzinda zomufasha hanyuma nakubwiye ko kera bavuga ngo umuntu ngo wigukuza ugatahura ukuvye ubu naho uri gukagaburwa na hamina naho ubona dufise imishatsi 2 nakubwiye ko twosubira mu ishuri tukiga ubu biga mwijoro biga ku mutago uyobegwa bimwe bya kera ubu ntuje kugira impungenge kwamaze gushika muri kaminuza akaba ariko yiga kaminuza uwo mwanya hari naho na jewe nogenda muri ico kiringo ndiko nditegura akaba arahejeje jewe ngabira gusa unyemerere unyakirire zijyanya nako zigiye gutaha mu zindi ungabira unganze zijya zitwe izugushira mu ngiro wa mugenzo wa mugigo baso gukuru na sogokuruza guko ndagukwera igikuru umugeni ku ruhimbi n'inyana y'inka uzinyakirire umbarira ijambo rimpumuriza irishengero riri ngaha hari impuzu bwasi tugira amahoro basha rumva ko akobeje waduze mugabo je numva iryo jambo rihambaye bajuje rega nakwemereye mu myaka 3 kandi muri iyo myaka 3 umuntu abakuze nawe nyene na nyamwana vyumve ahanuze inasenge ahanuze nyina abahanuze umuryango abandi bakobwa bingana urunganwe nawe arabe numvira imuvamo nzobaza nyina wibico bizoba byaganiriye impanuro yo yamuhaye n'icyo babivuganye ko nuko yo barashimanye n'uwo muhungu nawe hanyuma nzoheza ndakubwira nawe ubunye ntacyo ndashikako ntacyo turaganira na nyina wiwe ntacyo turaganira na inasenge ntacyo turaganira na se wawe none gasha ntore umwana ndamwonkore atakintu turavugana na nyamwana atakintu turavugana na nyina wiwe wego ndakwemereye ndaguhaye umugeni oya rindira uzogaruka umusavye ntarambirwa uzogaruka uzosanga natoye ijambo rimwe ndagushikiriza tugira amahoro emwe umusavye ntarambirwa urakoze ariko rero jewe n'ubu nguma ngaruka hahandi kumwana gwa mvuga niko mvyuka mvuga irega hariya ndinze mpaguruka nkitora ngafata ishishiro ngafata umuryango ngana uko n'inshuti n'abagenzi bakamperekeza harya ijambo ryayazwe nabo bari babiri hanyuma baritura twebwe kandi n'ubu wobaza wewe ntazokubwira na byinshi harya yaramaze urabaza inasenge cyangwa ubaze nyina w'umwana wumve ko iryo jambo batarize erega abo bana babigeme bayagana bayinasenge nibo babacira umugani nanje uyo yubahuse jewe nayo wewe nturindire ngo niwazokubwira urya nyina senge barahejeje kuyaga baranogangije ntitwari kuza tutubakira kuryo bayaza barayaze rero abo bangana nyene twe
turishira kubiganza nitwe duhezagira ko bari dutuye rero jewe nshaka umuruhusha umpe uburenganzira izo nyana ndazivuga amazina zitahe ngaha kuko n'ubu jewe nasubiyemo sinaje kukubisa nazizanye gusaba nazizanye guheraheza wa mubwirwa wa sogokuru na basogokuruza kuko bahana inka n'abageni rero ndaguha inka zitambuka n'amagurane uheze umpe uwo mwigeme kandi nakubari uzomunga urangabira nanje ndakugabira iminwe ryo hinyuranye ni wangabira ni wampa umukazana ndaguha umukwe hanyuma kandi yerega tuguma tubasangiye hazogira igihe mukumburukanye hanyuma umwigemerega akuri yaroye hanyuma uyu muhungu nawe ko ari inyamwarami wawe jewe abe umusangwa ku mugerero namuhaye mugabo nakubwiye ahafise imbeho akagira iziho rya wenyene oya se mbera mu ngoro ngabira unganze ndatakambye ngabira unganze aho nacanyira ishishiro ndahacana ingabirano aho nahaciye nza niyumvira wowe ndahace ndakwivuga tugira amahoro yo urakoze tugira amahoro je numva ko waraniranye wumiye ku ijambo rimwe n'uwo muhungu nyene ababanyi ntibamuzi ntibazi ko ari mugufi nuko ari muremure yarakwiye kuza nawe nyene bakamubona amwerekana bakamubona uwo mwana waje gusabira uwo ari ko atari we wisabira ko bavuze ko ariko sabira umwana hama bakamubona umuryango uko angana bakamubona uko ameze ko nakubwiye ndindira gende wiyumvire utegeye urazoza umuzanye hanyuma amwereka umuryango amwereka ababanyi bobo urumva abana bo barazinanye ko yahita ngaho onye bakamugamika jewe naramubonye nabona abana batwenga aho biciye mu muryango nkagira ngo ni yago barimwe byabo ntavyo nzi nabona batwenga banezerewe kuko barazinanye ibyo byo birashoboka ko amajambere yaraje kera nta muhungu yashobora gusaba umukobwa wahagufi bizinanye none nabona batwenga basubira nabari umunabiwe sinarenze rero abaribo kandi sinzi nuko mva kuvuga na nyamugeni sinzi ko yatoye wo hagati sinzi ko yatoye umuhereze sinzi ko yatoye umukuru wenyine azoza yivugire uwo washimye wariwe menye n'izina rye wamenye ndabigira ntatugira amahoro izina ni warizi mugabo ko twarinze tuzanana baje yo kwimenyerana uko ngira ngo ari mu dukobwa yari nyene nyamwigeme hanyuma uyu muhungu nawe so kuvuga ngo ni gatinya shengero ariko abona yicaye aha mu banda aha mu bitugu byanje eka ntiyo haguruka ngo aze murabane mu maso nabyo yine arabitinya wewe unyemereye uwo nsabira jewe n'umuhungu wanje wifura abuguzi akaba yambariye ko uwo jewe ntiwavumbwira ngo yitwa nde arivuga karibwira abo bangana muga yambariye nawe ne ko ari mukuru ngaha ari we umukobwa w'imfura ngaha iwawe rero aho je nahejeje uje kumbaza kuvuga izina ry'uzo mukazana mu izina ry'iwanje wigiye sindarivuga ndazi nawe ne batori muhamagara kujya taguhamagara mu izina rero reke twebwe ntiduhave twirirwa ku kabaje jewe nyemereye uti zijyanka ziri ngaha nizitahe mu zindi zifise ijambo ryanzinduye rimwe rizindura amaguru ryaraye ku mutima aho ndaheza ku rubwatsi nagusabye ko aho nacanye ishishiro no hacana ingabirano naraye ntibuca kuko twahanye isango ntari guha nkumbura yemeye ntinashaka tubandanye bwa bumwe kandi bwungwa n'umuhivu w'akadacika rero nubwo bumwe bwubakiye kuguhana ibibondo ndakugabire ungabire tunyuranye iminwe ndaguha umukwe umpa umukazana hanyuma bari ngaha batubera ibyabona ejo na wewe hari naho hajewe Imana yavejagije hungu na kobwa na wewe ni mu bahungu bawe hakagira ubugomwa mu muryango iwacu nawe nazoze tumusabisha mugabo uyu munsi ko ari je natanguye ngutumbera yeka ndakomya amashi ndakubise ibiganza mbarira iryo nshikiriza uwantumye uzobukoze ndaheza nkenguruke tugira amahoro gira amahoro sindakugora jewe inka ndazisigaranye mugabo subira inyuma gatoyi jewe gende witegure nakubwiye mu myaka ingahe inka ndazisigaranye ndazibonye nazishimye nawe so zaheza ndakubwire
naho no muguho umunsi ntumutwara koko kandi gende witegure mu minsi izoza hariho utujambo tutaravugana na bayi nasenge na banyinabo na banyina hano uzoheza untumeko ndakubwire nawe ugende uce witegura ruhana isanga aho nzoza ndamugushikirize tugira amahoro. Ndakengurutse kuva kwitaba gushika ku mugezi jewe nari nakubwiye ko kandi naje ngaha barakumva ari ati biganza biga binyamba arakugabira ataguharuye amano none ganya kugira Imana jewe kunyemereye ko usigaranye izo shashi zibiri nyani mwe yitwa ya Musabwa nyina wayo Musabwa yaragera umwaka ikagera ipfufu n'imfizi yasabira inyana ku muryango yayibura ku muryango ikayisaba ku mfizi yarakunda iyo nka yagera ku mwaka mu kwezi kwa Kigarama ikaba yimye mu kwezi kw'icenda ikaba ivyaye hanyuma irankunda niyo rero ndaguhaye ko ishami ryayo rya mbere ni inyana y'uburiza inyana ndaguhaye inyana y'uburiza hanyuma ngasubira nkagira iyindi nyana yitwa ya Muco inyana ya Muco niyo igira kabiri muri izo ndashaka ko zizogukunda ukazikunda namwo nabawe umuryango n'inshuti n'abagenzi zikazobakwira wizoyihe kwa abana nabo bayihe kwa buzukuru uyigabire ku mugenzi bayikokorere ko niyiva ko naje wizoshikira. Ndakengurutse kunyakiriye iryo shishiro ukanyakirira iyo ngabire yindi hanyuma tukanyuranya iminwe ukabunyemereye ku ngabire uti ntugende mutwaye ekihibambeko arafata umwanya akaja gusezera inasenga agasezera nyinabo agasezera inshuti n'umuryango iyo abandi bavukana bene nyinabo bene inasenge bavyarawe iyo bubatse akabasezera niko vyamye hanyuma ubu ngiye agatima keza ubutavuzwe we n'ubu ariko aranyumva ari ngaha mu bitugu byanje yari yantumye n'abandi bose bafite ico bamufise ku bushuti ndazi ko aho bari akamwe mu kariko karabasi hanyuma kushimiye ko umpaye unshikiye kwijambo nari nagusabye tukayaga duhuza ndakengurutse ubu ngire nk'ugwagwa rumanuka karagatima ntikari keza mukanya kaja kuza ndagusaba unyere kumushikiriza umushikiriza ninabona niteguye hamwe ngira nti noheza nkakira ubwo rubanza rukurikira rwuko bazoshinga umuryango ndoheza asubire ngo utume kwintumwa kumwe na gutuma kwintumwa kuri risango ryo uyu munsi hanyuma ucundo ngikira umushikiriza ashikiriza iyo ngabire roti zindi iyo ngabire nkuru ikura zose nayo muri aka kanya ikasina shaka ko ngera tujanye ritujana ijoro arafata umwanya hari akavi arindire kugenda guhaye hariho bayinasenga shishira agenda afata igiseke afata inkoka aje kusezera inasenga asezere banyina basezere bavyara basezere inshuti n'umuryango hanyuma kandi ntazo batambutsa agacacanya mu ciwabo n'igihe azozi wanje azoheza aje arabakumbura umuryango kandi noneho ntuzokumburwa no murumva najuragabanye bazoza ari babiri hanyuma wanje bahamara ikiringo kuko niho bazoba yungururije kobwa kuri yaroye hanyuma hageze ko mukumburukanya naho ne mukumburukanya hazogera n'igihe mbere tuzona bivuga ku ijambo rikurikira hazoza n'igihe atakura musabe yenyene akaba musare kwese nabuzukuru ariko iryo reka dusimbize tuzoba turariyaga ubundi munsi none ga mugenzi ndagukengurukiye ndashimye naba bari ngaha hirya no hino yanje ndetse nahi wanyu nyene bamfashe gukura ubwatsi ndagukengurukire kuva kwitaba gushika ku mugezi ndasubiye mvuge ntitugira amahoro komera amashi hanyuma ndagushimiye kandi noneho rero ngirango ubikiri ku mutima kirurutse cyagira guhakuki kuki nka guterekera soma bega usoma n'ubwoba kubera iki soma ushira ubwoba ntakwemereye umuryango ukoranye korantumye ku mugabo byatangiye kuntera ubwoba mbona uvuga ngo uzozera ko abantu uzotuma ko umuryango ngusanga n'ubundi wagira n'urubanza rw'amatongo nagira ngo n'amatongo nje gusaba itongo cyangwa gusaba inka none nkaba ndakushimiye ndakwemereye yuko ndakugabiye ubwo bumwe ndaguhaye umugeni aragenda gwiri wawe akwiri umuryango nakare abarorere n'abasafu bamye basabana
hari n'abakobwa bari hari iwanyu benshi si wa mbere kandi n'abakobwa bahari iwanyu bari iwacu bamwe ngaha haruguru kwa bararugurika hariho umukobwa ava hariya haruguru kuri uyo mutumba w'iwanyu kwa umukobwa bararugurika urumva ko dusanzwe dufitaniye ubumwe nuko hanyuma baguhugwa gusomera aho bashitiye ni kera usomera ushiki mu baguhe nakuki kukinga hama numva rugushitse gamushinga nta ibi ndava zirahari bagusasira urya muzogenda nejo nta kurara bagenda ijo nabo mwagendanye nabo nabahabaye hatoya hera imiryango ingaha ingana abo si n'umuryango tugurahurara kandi tugurahuraza bamazananye bose tugira amahoro nuko twamye tuyaga neza kuvuka inyugururira irembo noneho hari inyugururiye kera hari ubundi mwuhiro ngirenda gusabe wanyuhiriye kuko wanyuhiriye kujye twari twarayazi igihe twayagira ku gatoboto tugasezerana duhanye isango hanyuma umwuhiro naronse ugwagwa ubwo nazanye n'ubwo nagusanganye turarusangiye turasabikanye nkuko basokuru bamye babigenza kuva na kera narindi hanyuma ugiriye ko ucurangabira ingabire ruti izindi ubumwe gungwa n'ibibondo urasubira uranyuhiriye umpaye akuki kukinga ndarusoma umutima uri munda ucuragereka ko nirindi jambo uti rusome ni gwagushika witambire warumpera iki mbere turanagusasira uryama yego cyane rero nyakugira imana aho niho nagira ngaruke ibambewe ahubwo shaka amagaba nkeneye amagaba kuko akanyamuneza afise ngaha urabona naho ubona twaje turi benshi yega ntituri twese hari habasigaye barabigitungo kandi bari zijisho barindiriye n'igishika cinshi kumviriza ijambo twakuye ngaha aka kanyamuneza rero sino kigumizamwe n'aba turi kumwe ngo duhave kandi bitayeko yega ntitwosigurusyo gwirabura ntidusigurusyo gwirabura turasoma ivyo ngaha ntawo ugenda bimaze tuzogaruka nejo ubu naho hari ugutinya ntitwamaze kuba bamwe twahanye abageni duhanye inka twabaye bamwe ejo nzogaruka untanze kundamutse uzondamutse rero nashakaga mugenzi umpamagaba ngende mbona izisesa imbere na cane shikiriza aka kanyamuneza basigaye kumuhana abasigaye imuhira basigaye baturiza ijisho bati tubona muraje ngo mutubwire ko uyo muhungu agiye guheba akamwenyura tukabibona misi yose yamafumbijwe ngo kota kuri ngo kwiziko ryiwe yabanje kugira ngo amavi ngo kota kwiziko rya yotana nabarumunawe ngo ngira rero nguruje ati none ryaje nyene naho nane gashahara abandi ko ari nkumviriza ari camuriza nico none wahejeje kumushikira hashaka atarashika hishavura ishaka nagira rero muri uyu mwanya ndagusabe ababanyi inshuti umuryango basigaye hariya barindiranye igishikira ijambo hari n'ivyo bahora bitambiza imbere muri ayo mwanya basigaye bavuga ngo hari ubuhinga buteye imbere ngo urahagarara ngaha ngo ukabifotora ngo ukabirungika ngo ukabivuga ngo bakavyumva ngo n'aya majambo barashobora kuba bariko barayumva ntibihagije reka nje kuvyivugira uko biri ibi vyuma byabo bazungu hari naho bidaheza ngo bivuge uko nabishaka uheze umpereze umuhongero unkurire umuhongero umpera amagaba aho twazananye ngende ndishongora mugabo ejo ube n'umunsi nzogaruka mugabo uyu munsi nashize inyota nasomye rurasosa wakoze cane wakoze wanyugururiye irabwa turiyagiramwo neza ha mu ntangari wawe titwosigurusyo gwirabura rero reka tubone izisesa imbere tuje gutanga iyi nkuru nziza nasubiye ndagukengurukire bankuza ubwatsi bagukomera amashi menshi cane abereye musabwa wewe nyine tugira amahoro ego ndashimye najewe mugabo nari mbonye ko icyo ari kuriza wa kironse ndagira ngo ugira utsindi takurare ngaha erega ni wabona utevye bacobona ati ko bamuhaye ndara karara itegezo ko yaronse ijambo yarondera hari nabo havode ndagira ngo gume ngaha none ko ushatse gutaha yumvire gwagwa gwariho ndagira ngo usome ubyagire tutaramane tutambe tutariki ko ngabiye umwana naje nkogabira uwundi yego tare tunywanye urumva turereye hamwe dusangiye ubumwe iwawe ni iwanje wanje ni iwawe yego none bari kugumaga tukaba turasoma harimo kazogende ejo no kuri habona urabona ko uri ko burira harimo n'abambona bafise abana baje bahetse kubararo bagendanye ijoro si byiza bo mugabo nka wewe utagira amagara gutuma nk'abo bana bakibasha bakaja kuvuga iyo nkuru nziza harimo namwe nabo
bavyeyi bagasigaraga turatamba turanwa n'ukuri ibintu birahari tugira amahoro. Yego oyaye abo bana ntiborimvugira uko narikeneye kurishikiriza ahubwo abo bana bagitura ingigani uyitiro rihenge muramusasira ryame nayo jewe gamushinga oya eka urakoze cyane ndabira mpera magabo abo twazananye hanyuma dusezerane tuyage nkuko twamye tuyaga ejo tunzoheza dusubire iki kiyago ni ciza cyane nico kubandanya. Yego me murakoze rero ejo abo bana ubona canke muri abo uvuze bahetse ugira ati umwana asinziririyeko baramugaburira bamusasira ryame. Yego jewe gamugenzi urakoze cyane nabona namaze kwitegura neza nzoheza ndakubarire nti ndubikira wamushikiriza ashikiriza yangabana gusumbize urakoze cyane mugenzi uratasha ababanyi batasha umuryango ushika amahoro kikiyago si cubu barakundana abantu cyane.